Kallid sõbrad, täna on meil 11. juuli, on hakkamas vaikselt jalgpallihooaeg ja ideaalne viis on alustada seda ikkagi Euroopa kvalifikatsioonidega, ehk siis täpsemalt konverentsiliigaga. Kes meil mängivad täna? Tallinna Kalev FC Urartu, Armeenia klubi. Esimene mäng, mida võõrustab siis Tallinna Kalev siin Kadrioru staadionil. Meil on ikkagi au kaasas trippida. Sina tegid nendega video, kui mina olin haige. Kahjuks ma ei saanud oma võimeid näidata, aga nüüd me saamegi siis kogu teie näete siis, mis backstage'is toimub. Meie vaatame praegu, kuidas Kalev hakkama saab kodus. Loodetavasti on positiivne tulemus, sest järgmine nädal me läheme ka Armeeniasse. Ja Armeenias, palju seal sooja oli praegu? Siuke rahulik 35 kraadi. No nii, et ma arvan, et seal hakkab pulli saama, nii et loodan, et meie elusatest tagasi tulevad, nii et mul on kõik panused Klaavani peal näiteks. Särgid ka, vaatame mängu. Kalev on läinud juhtima 1-0, väga ilus värav. Koefitsiendid olid 5. Ütleme niimoodi, et Kalev on väike underdog, mis väike, päris suur. Aga me juhime. Nii et Armeeniasse minna on juba väga hea, kui me sükst seis hoiame. Kui hoiame? Halb. 1-1. Armeenia fännid on õnnelikud. Teeme neile tagasi järgmine nädal. Me teeme tagasi neile. Uskuge meid. Aga see on alles algus. Tänane kodumäng siis nii, 1-2, olen midagi teha. Muideks, Ats Purje ei olnud suluseisus, rahvas räägib. Aga nagu varri ikkagi on. Varri siin ei ole, siis vaadati video korduse pealt, mis telefonist. No super, aga põnevam osa vaatab ees, sest me läheme lennujaama. Sest me läheme Armeeniasse. Ei hiline enam, eks ole, kui sa minuga reisid, siis hilinemist me ei saa, ei viitsi vaadata. Kaameramees hilineb, aga üks mees hilineb veel. Tema võib hilineb, ta on staatus. Klaavan. Ma kuulsin, vaata, kui kõik mehed siin tegelikult lähevad koos, ja siis Klaavan pidi ikkagi oma private chatiga kohal lendama. Kedagi peale ei võta. Miks ta meid ei võta? Ma räägin. Ma helistame, vaatame, sõidab vastu ka. Oh, mees, kuule, kus su eralennuk on? Me Andreiga tahame sinna tulla, las teised lähevad selle tavalise liinikaga siis. Tegelikult Kruusergi 4 aastat hiljaks. Ma mõtlesin, et sul on siiamaani alles, noh. Ei teada ajad on mööda. Davai, me ootame siit lennujaamas, lähme siis kõik selle panniga. Liverpooli rahad on tagant läinud. Ade, Ragnar! Ei on 45 lennujaama territooriumile. Aga keegi näid? Sul ka jalad alla saanud. Ütle midagi. Vaat seda palun. Ära filmi palun. Esimese lennuga on täiesti lappes, sest et ma juba istun keskel. 17B. Me läheme lihtsalt Tbilisisse praegu. Ära filmi seda, hakkame helisema. Ma võtan 15 centimeetrit saabi juustu oreganoga. Ma paneks teriyaki kana. Ma paneks veel kana. Ma paneks natuke veel kana. Ma paneks veits veel kana. Ma paneks veits veel kana. Ei, pane ära pane. Veel kana, jah? Bro. Siis kokku ei lähe, jah? Esmakordne, Jah. Kus kokku ei lähe? Jah. Super. Mul juusto oregano teriyakiga ja palun normaalne ports, mitte 6-kordne. First classis pikutad, vaata niimoodi, kui maksad normaalselt raha. Seda me vist kunagi ei näe. Mina olen nõus maksma. Ära räägi niimoodi, muidu Susanne Hunt ütleb sulle jälle, et sa oled vaene rott. Meil tuleb ikka väga rets trip. Me sõidame Varssavisse, siis Tbilisisse. Siis me sõidame Jerevani 6 tundi bussiga. Hello, beautiful. Tere, kallis sõber Stefan. Me läheme sinuga seotud riiki. Sa teed nalja või? Mis on see saate nimi oli? Stefaniga Armeenias või? Jaa. No nüüd on Andrei ja Robiniga Armeenias.
millal te lähete? No praegu oleme, me oleme lennujaamas, vaata. Nalja või? Täiesti pekkis. Ja selles mõttes, kui me kellegi kohalikuga tuttavaks saame seal, siis me hakkame sinu nimega fleksima. Okei. Kui palju on 2000 AMD-d? Dirham on seal. Dirham. 1000 AMD-d on 2 €. Jalkamängupilet maksab 4 €. Ei maksa. Jah. Keskel istunud oma 17B-ga. Me oleme Gruusias, nüüd me istume selle bussi peale. Me sõidame 6 tundi läbi mägede Jerevani. Mis särad jäävad? Mis särad? Säran kohal olen. Kuus tundi bussis on vedetud. Bussis oli 28 kraadi sooja umbes, magada ei saanud. Nüüd oleme hotellis. See on meie kaamera mees nii avatud. Ma filmin neid inimesi. Kuidas inimesi? Armeenia pealinn, Jerevan. Solid 33 kraadi. Mehed, kes on täna siis põhimõtteliselt ütleme üle 10 tunni reisinud. Alevi mängumehed. Peavad veel täna trenni tegema. Ainuke mõte, mis mul siin peas on see, kui ma olen nagu Armeenias, on see, et ma tahaks Armeenia šašlõmmi, šašlõkki, kui keegi aru ei saanud. Saad aru, mul on Jerevanis siuke tunne, et ma olen nagu kodus ja mulle tundub, et siin ei ole asjad väga kallid. $400 on keskmine kuupäev. Siin oli vastaste varav, siin oli meie varav. Meie kaitseliin oli siin, isegi kui 15 minutit oli mängida jäänud. See kaitseliin ei tule tõusa üles poole, ei toeta keskvälja. Täna on see, et noored lähevad Eesti liiga pealt euromängu. 5 venda mängis esimese euromängu üldse elus. See tempo ongi teine ja see kiirus on teine ja see kõik see on nagu ütleme raske on. Nii, võtate siit on ju. Hammustate tükki alt ära, rimete väljalikku välja. Ja siis sööte edasi. Hello team. Hello team. Hello team. Lähme teeme hea trenni ja homme on ilmateadre 4 kraadi vähem, on pilves, lubab ka natuke vihma. Meil on oma kompleks siin, vaata. Jim, Passu, Statka. Liva jää. Paned putsad jalga ja hakkad jooksma. Jooksed nagu orav rattas. Enne seisma ei jää, kui öeldakse, et jää seisma. Kõige liibumavad need anti meile... Meil anti need, mis teistest alles jäi. Jah. Siis nüüd me tulimegi siia oma ette trenni tegema. Ilmselgelt meil päris meestega ei lasta. Toksida saame ikka midagi siin. 34 kraadi on ka. Nii, tere. Eesti kuulsamad YouTuberid meiega siin, thanks. Kas te olete mänguks valmis või? Kas sina oled? Mina olen ammu. Muru on ideaalne. Passi jagada on mõnus. Mis eksimused tulevad? See on meeste enda süü. Ole mees ja ainult mängi on. Ole mees ja ainult sõdan. Anna tuld. Kuidas teie ette valmistate? Ma arvan, et meil on eeltöö juba tehtud, et täna on siuke viimane lift. Kas ma nüüd impressid või? On impressiv. Materjal on olemas, natuke on vaja tööd teha, lihvida ja siit me saame ainult edasi sõita. Jaa, see on nõus. Joel, mis Kalevi keskmine vanus on? Mina ja Raku oleme selle üles viinud. Mängueelne trenn on läbi, aga noored täkud venitavad, sügavad mune. Nüüd on aeg pallid kokku korjata, väravad ära ja lähme hotelli sööma, sest direktoril on kõht juba tühi. Armeenias pidi väga hea söök olema. Väga hea söök, väga hea söök. Šašlik. Täna ma demonstreerin teile, kuidas käib Robin Valtingu äratamine. See on alati sõda, vaidlemine. Meil tekib see fenomenaalne võimalus, et seda kõike kaameralinti ka võtta. Nii et kuule, äratus. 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 Kuule, me peame minema. Poole tunni pärast, kuule ta. Ei, ma isegi tee nalja. Kes Bondi pärast läheb?
buss, tiim. Mängule. Tuleb kallale sul. Davai, äratus, tõus püstile. Surlikud said või? Mis surlikud? Hommikuks või kell 4 peale. Kell 4? Ta küsis, kas hommikusöögil käisid? Me oleme minemas Taitale, meil on meediapassid olemas ja nagu ma aru sain, see on politsei eskort ka ikkagi. Kaks politseiautot on meie taga siin, kes ongi see professionaalse jalgpalluri elu, kes on jõudnud Euroliigasse. Me oleme väljaku kõrvalt, aga nüüd tekkis väike probleem mängijatel, sest kui nad vaatavad väravaid, siis värav tundub kuidagi madal. Lähen mina sinna, sirutan käe üles, natukene kiki varukile ja mina puutun seal ära. Ma ütlen laus, ma pole elus just mitte kunagi latti niisama ära puutunud. Ma isegi ei hüppa välja sinna. Kui mina puutun latti ära, siis on midagi väda, siis on vale. Ei, tegelikult, siin on kõrgemad. Vaata nüüd. Ei, mehed, see on kõrgemad. Me ikkagi ütlesime, et kuulge, et teil on värav natuke madalam kui olema peaks. Ja siis nüüd mehed hakkasid toimetama. Võtsid väravad välja, panid mingi suvakivid alla ja nüüd loodavad, et see on õige kõrgusega. Ja mis kõige huvitavam selle asjaolu juures oli see, vene mängija on neil ka siin satsis. Küsis neilt, et kas nad panid tähele. Mis viitab siis sellele, et see pole esmakordne. 10 minutit on mänguni, meie seadsime ennast mugavalt siia VIP-sektsiooni, kus pakutakse natuke sööki, natuke jooki. Mis on ikka, ma arvan, tuleb võitna, ei või? Nägid ka, mis VIPis pakutakse siia või? Mahla, Coca-Colat, erinevaid koogikesi. Kõige kurvem muidugi see, et Klaavan ei haige. Ma arvan, ega siin ongi see, et see on lihtsalt vaja seda ühte väravat ja lihtsalt hoida. Meil on see Curse ka peal, et kui me välismaal käime kellegi koos, siis alati tuleb kaotus. Ja loodame seda ka murda. Aga loodame siis parimat ja edu Kalev. Thank you first of all for the historic Euro Games. I'm a maximalist and I know we can do better. You have to stand up to each other because even though what we've made today, we can make it still in Euros even this season.